إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Burdah terakhir. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa 'ala alihi ya akramal khalqi
طيبة حرام واسمه قاسم من أعظم الحساب وهدي مردة مفترقا متيما والحمد لله في بدء وفي خاتم أو يكون قد أدت ستين مع مئتي فردها كربلاء يا واسع الترابي يا رب واغفر لإخوانها وسامعيها بحسن خاتمة جيال أممي والمسلمين جميعا كلما دليا من تذاكر جيران بذكر سلامي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم نعمنا كتاب الرجال استغفر الله العظيم بنية القبول وتأمين كل سلم وعمل وصلاح إن شاء الله ظاهرا باطنا في الدين والدنيا والآخرة هداية أهل كل شر جالب أهل كل خير لنا ولوالدينا بنية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف عافية بنية أن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد ويبارك العباد والبلاد خصوصا بلدنا إندونيسيا وكلمانtan Selatan من البلايا أن الله يحفظها من البلايا والأمراض والأسقام وفتنة وكل فتنة بؤس وضير وأن الله تعالى يرزقنا التوبة والمغفرة وحسن خاتمة في خير وطب عافية خصوصا شيخ الله روح قطب الرباني وغوث الفرداني شيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الرباني شيخ محمد سمان المداني وقطب الرباني شيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله بكر كلامبين وشيخ عبد الرحمن صديق بن محمد عفيف وإلى الله روح قطب الرباني وغوث الفرداني سيدي أبي محمد أمين مداني ورسوكم البنجاري الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله صدق الله العظيم. Amma ba'du. Puji syukur kita kehadirat Allah. Syukur alhamdulillah masih dipanjangkan umur, sehatkan badan, menjadi orang yang beriman, menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah juga salawat dan salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad. Juga sama-sama kita niat i'tikaf di majlis. Nawaitu ana taqifa fi hadzal majlis sunnatan lillahi ta'ala wa nawaitu ana tadhir salah ba'da salah sunnatan lillahi ta'ala wa nawaitu an ahya bainal maghrib wal isya sunnatan lillahi ta'ala. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'al muslimin wa qala radhiyallahu an. Bermula sampai di mana? Halaman 194. Syahdan adalah syahdan. Syahdan tahu Pak? Syahdan itu bahasa Aceh lah. Syahdan di bawah baris keempat, 1 2 3 4 di bawah. Radhiyallahu anni wa ankum wa qala radhiyallahu an. Syahdan dan seterusnya pembicaraan masalah niat. Wajib menyertakan niat dengan takbiratul ihram. Maka bagi menyertakan dia dengan takbiratul ihram itu 4 qaul, 4 perkataan, 4 pendapat. Artinya orang berniat mandak niat itu waktu takbir ihram itu ihram pertama Allahu Akbar. Nanti dalam takbir itu mandak niatnya
Bermula yang pertama kaul, pendapat yang pertama bahwa wajib menyertakan niat itu dengan sekalian takbiratul ihram daripada awalnya berkekalan hingga kepada akhirnya, seperti bahwa dihadirkannya. Nah, dihadirkan kalau lah, ya hadir lawan ingat lain. Ada orang nak ingat tapi kada hadir, ada orang nak hadir tapi kada ingat. Orang gila jadinya lah. Di dalam hatinya jadi hadir, si niat tadi dihadirkan, bukan dibaca salahkah, dibaca bujur dua. Cuman nang bujur hadir, nang bau bujur lagi mana hadir mana dibaca. Allahu Akbar, hadirnya ingat. Imbah itu dibacanya aku sembahyang pada maghrib. Jadi dibaca dan dihadirkan. Keduanya bujur. Ini kaul. Dihadirkan sekaliannya mulai awal, mulai aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat tunai karena Allah Ta'ala ber. Jadi harus hibak pendapat pertama. Akan zat sembahyang dihadirkannya di dalam hati akan zat sembahyang. Apa dan dihadirkan zat sembahyang? Zat sembahyang itu alif ha mim dal. Bila berdiri alif, bila rukuk ha, bila sujud alif, bila duduk dal. Ngarannya Ahmad. Jadi nah hadir itu Ahmad. Sembahyang itu 4 macam aja. Berdiri, berduduk, ada berdiri, rukuk, duduk, lawan sujud. Badungkung kada ada orang sembahyang badungkung. Tabihiran ada kada batalnya. Nah, jadi 4 macam dihadirkan orang ya. Jadi ada yang lain menyebutkan dihadirkan zat sembahyang di dalam Allahu Akbar. Kawakam hadirkan Fatihah, ruku, i'tidal. Karena ruku, i'tidal, duduk antara sujud tahiyat awil. Kawalah manak di dalam situlah. Allah, ya setengah jam angkat Allah. Kepanjangan. Cukup hadir. Dan akan barang yang wajib menghadirkan dia atas tafsil. Tafsil itu terperinci. Jadi satu-satu. Allahu Akbar, Fatihahnya ada di dalam situ. Limbah Fatihah, rukuknya ada dalam situ. I'tidalnya ada, sujudnya ada dalam situ. Duduk antara 2 sujud di dalam Allahu Akbar kawalah. Nah, jadi kita jangan mendustakan orang nang kawa. Kita kada kawa. Ada nang kada kawa naik niur, jangan mendustakan orang nang kawa naik niur. Pian percayalah, ada bibinian kawa naik niur. Kenapa? Rendah niurnya. Nang tinggi ada juga, tapi yang mulung kada menyambut kampungnya, disambat jangan tersinggung lah. Orang berabay kami situ ya, nang laki pas kepahamaan, hendak mengganggan paksa naik nyor, nabi ini. Maka tinggi, parak 10 meter, 15 meteran. Bayi turun tertinggal kutang di atas. Merah putih ya pulang. Untung hari merdeka, hari 17 Agustus, jadi langsung jadi bendera. Amun pian percaya, betul kongang. Mulun aja kan mengarang putih. Tapi nang naik nyor tadi bujur, nang kutang tertinggal kada itu kada bujur. Menghadirkan dia atas tafsir satu-satu terdahulu sebutnya. Nah ini nang banyak digawi oleh orang ahli sufi ngarannya. Kita kada kawa. Amun kada dianugerahi Allah Ta'ala. Amun dianugerahi Allah Ta'ala kawa pian. Ulun dulu belajar lawan guru. Kayak apa guru nang Allahu Akbar kayak orang Arab. Dia jadi guru. Artinya hadir dalam hati. Itu belum lagi di sini. Nang kelasnya nang lainnya sini Allahu Akbar lengkap di dalam situ ada Fatihah, ada rukuk, ada sujud, ada i'tidal, lengkap di dalam situ. Kawalah kita menggawilah, ada kawa yang kada percaya kada usah, kada dapat kada. Jalan yang kedua, nang pertama tadi, nang kawa naik nyor tadi, nyata nang kawa naik nyor ada. Keadaannya sembahyang itu fardu zuhur umpamanya, dan seperti keadaannya imam atau ma'mum pada sembahyang Jumat dan qasar. Jadi sembahyang Jumat bersama imam. Dan pada yang sembahyang qasar kemudian apabila maklumlah yang tersebut itu di dalam hatinya, maka dikasatnya memperbuat yang maklum itu, dijadikannya kasatnya itu beserta bagi permulaan takbir yaitu alif Allah berkekalan hingga akhir akbar yaitu Allah, yaitu ra akbar. Kawalah mulai alif Allahu sampai ra akbar itu kada ada kosong daripada menyebutkan aku sembahyang pada zuhur 4 rakaat atau aku sembahyang ada Fatihahnya dibaca dalam sana. Kada kawa kita. Jelas kada kawa. Walaupun takdirnya sampai 5 menit kada kawa kita. Dan batal kapannya? Satu. Kaul yang kedua, bahwa wajib mendahulukan yang demikian itu atas permulaan takbir sedikit. Jadi pada hulu. Jadi bisa dimuntung, bisa di hati, berdahulu sedikit. Coba contoh empar sejadah. Dimuntung ngarannya lapas usalli fardal maghrib. Itu dimuntung. Di hati boleh penyambat berdahulu. Aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat. Allahu Akbar, sah. Boleh berdahulu sedikit. Jadi kita ini nang kene ada madakan kada sah kayan bertemu Allah Taala.
Ini masalah ini pian masalahnya hati. Kawakah kita madahkan si anu tuh kada diterima Tuhan. Kayak nang patuh bener. Lain orang main bola. Main bola tuh ketahuan nang masuk lawan nang kadanya. Makanya ujar di dalam salah satu kitab Tanbihul Muhtarin. Seluruh kamu itu adalah tertipu kecuali orang alim. Orang alim itu pun tertipu daya kecuali orang mengamalkan. Alim kan mengamalkan kan berguna. Orang yang mengamalkan pun tertipu kecuali orang yang ikhlas. Orang yang ikhlas pun tertipu kecuali orang yang diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Biar ikhlas sama Tuhan kada hendak. Puji Tuhan kada menerima dihnya biar baik benar aku indah. Makanya melihat tenang sumbayang Allahu Akbar. Puji Tuhan ku terima. Masalahnya. Ulun bisin pengguruan. Orang amuntai. Amun waktu bepandir pian airnya tuh dasar pilat. Oh, ulun takon ini bacaan gasan anu papa longsor barana wallahu akhrajakum min butuni akhrajakum. Maka pian bila ditiup sidin keluar berujul-bujur pada raknya tuh bakarek bujur wallahu akhrajakum di sini kabul nang bujur-bujur wallahu akhrajakum kada tantu kabul. Kenapa Tuhan kada bakahandak? Nah, makanya kaidahnya bila kita tuntung beribadah jangan meniru di orang, jangan meniru di orang. Diku aja ya Allah, pian nang menerimanya. Sesudah Nabi Ibrahim selesai maulah Baitullah, apa doanya? Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un. Ya Allah terima, ampun kami ya Allah terimakan. Mudah-mudahan Tuhan dikenanah. Banyak orang yang datang lalu jar Allah talinya bola sagi ampat. Terus sagi ampat. Batu bata zaman Nabi Ibrahim limnya hintalo burung dara. Nah pajajakannya kan ada bangku zaman Nabi Ibrahim dengan orang makam Ibrahim. Makam Ibrahim itu emasnya emas kuning dari surga. Berdiri Nabi Ibrahim bila naik kena bila anunya anak batu tadi naik makam tadi bila turun pulang berdua beranak maulah. Lalu bingung Nabi Ibrahim ini sagi ampat ni ulah apa gasan apa. Mbayu di tengah gurun, di tengah pasir. Lalu jar Allah Ta'ala aku mahandaki, tapi kiyau Ibrahim mai. Nah, itu orang berjualan sama kiyau, kada di kiyau kada orang datangan. Lalu ada doanya wa'addin fin nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Ulun pernah berijazah ada yang membacanya 11 kali, ada yang membacanya 101 kali, ada yang membacanya 41 kali, ada yang membacanya cuma 3 kali, ada yang membacanya sekali aja setiap sembahyang. Wa'addin fin nas bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Ibrahim panggil semua anak ada di pelosok-pelosok min kulli fajjin amik, di dalam jurang, di dalam bukit, panggilnya hendak ke sini kena barataan. Dasar wujud. Nah, ada hendaklah berhaji berumrah baca setiap kali sembahyang wa'addin fin nas, itu doanya Nabi Ibrahim. Ada orang naik haji karena bepadah mau umrah karena kiyaulah aku nyaringi sekali aku nih tutulian sudah. Padahal kada dikiyau dibaca wa'addin fin nas bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Anjar sambat ngarannya oh si utuh katiyul mudah nikam kesini hanyar kiyau ngarannya insyaallah. Anda kirim gambar kami dahulu kirim gambar kada ingat menjulung hendak naik bis pulang wajah supir hendak di sini aja di bawah di Arafah situ di andang gambar soalnya di andang oleh supir di bawah pasir di higa bakas parkir bis. Di situ tak kumpulan orang manu unta nimbah kada lawas di kamihi unta lawan dihirainya gambar tadi soalnya di kampung gatalan batuhuk menanam bayi gara-gara di kamihi unta. Mengirim gambar ya Allah. Apa nama Gus? Kaulnya tadi, doanya tadi. Apa nama Gus? Ngarannya wa'addin. Hei seru ya Ibrahim. Seru. Wa'addin pinnas bil haji ya'tuka rijalan. Itu ada ulang tuh bagi sahabian ijazah ini ada tuh ada gurunya. Aku jasirin mah ambil ijazah 24 orang terakhir aku bawa umrah. Ke-23-nya barataan bawa umrah. Membacanya sekali sehari. Bukan, sekali 5 sembahyang. Kada dimatikan Allah Ta'ala, buktiakannya. Kado sebagai daftar tunggu. Makanya dengarani Haji Mansur. Kenapa kawan naik haji rumah karena gusur, kada jalan tol. Kaul yang kedua. Wajib mendahulukan yang demikian itu atas permulaan takbir sedikit. Ulun ijazahkan ya, barataan terpilih nang sekali, nang 3, nang 7, nang 21, nang 40, nang 101 kali pilih. Kira-kira amun mesin speedboat pian harat nang 20 pika, 200 pika pada nang 80 biasa bigi aja. Banyak nang gana itu juga lah. Kaul yang ketiga, bahwa memulai menyertakan dia dengan permulaan takbir. Jadi permulaan,
Pemulaan takbir itu Pak, Allah hanya berniat beimbai. Allah, kawalah kita beimbai belum tentu. Ada nang mulai awal sampai terakhir. Ada nang kedua berdahulu sedikit berdahulu sambat kali jadi masalah. Siapa madakan kada sah siapa? Ayo kemari orang. Coba lahi. Ayo seorang patuh lawan Tuhan. Nah ada juga madakan aku sembahyang fardu maghrib. Aku sembahyang tapi yang lain bahasa Arab. Rasulullah kada bahasa itu. Rasulullah kada bahasa keluar. Jadi apa di dalam hati Rasulullah kada tahu juga kita kada tahu lawan siden. Apabila ada orang memadahkan aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat menghadap kiblat mengikut imam, nah ini nang bujur berarti Rasulullah bahasa Indonesia lah. Kasihan orang bahasa Inggris, Rasulullah itu bahasa Arab. Berarti kada aku sembahyang apa unda maginnya itu orang Jawa orang Banjar kayak Pak. Nah itu katanya imbias khatir dia. Ada nang membaca, ada nang hadir. Berarti Rasulullah bahasa Arab. Seandainya dibacanya di dalam hatinya Allahu Akbar, usalli pada zuhri arba atau usalli pada maghribi rakaat ini salah rakaat ini sahnya karena bahasa Arab mengumpati bahasa Rasulullah. Seandainya dibaca dengan bahasa kita, bahasa keluar, bahasa muntai, bahasa rantau, sah juga. Seandainya dibaca di dalam hati tadi dengan bahasa Inggris, bahasa apakah sah juga. Cuma dimuntung tetap harus bahasa Arab. Allahu Akbar. Kaidah diambil deh. Boleh berdahulu lah. Ulun pian jujur ulun bepadah berdahulu pian. Jadi sebelum angkat takbir di dalam hati dimuntung salli pada maghrib bisa di hati. Aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat hanya Allahu Akbar biar kada ingat nyembahnya itu kenapa Pak? Bahkan pian boleh benyanyi. Apang sembahyang Isya jam 11 tagore. Jadi sebelum angkat takbir begadang, jangan begadang kalau tiada artinya. Bungul mana penyanyi pada huluannya sembahyang. Jangan. Sahnya kada mengganggu juga. Namun di dalam sembahyang kada boleh. Kaul yang ketiga bahwa memadai menyertakan dia dengan permulaan takbir. Kaul yang keempat bahwasanya wajib mentauzi'kan niat. Tauzi itu menyertakan, nah tauzi itu menyertakan. Mentauzi'kan niatnya, mentauzi'kan niat artinya mensuku-sukukan bagi segala suku. Tauzi menyertakan, disukukan. Suku takbir seperti bahwa di kasadnya memperbuat sembahyang tatkala menyebut lafaz Allah aku sembahyang. Dan yang tinggal daripadanya yang dihadirkan tatkala menyebut lafaz Allahu Akbar. Inilah 4 kaul bagi yang muqaranah niat dengan takbir. Muqaranah kan waktu menyebut Allah aku sembahyang Akbar pada zuhur gitu. Jadinya mensuku-sukukan, disertakan tapi bersuku-suku. Ada nang tadi, ada nang di mukanya aja aku sembahyang pada zuhur, di Allah tuh sudah tuntung akbarnya kosong kada apa-apa. Ada nang pertama mulai Allah sampai akbar itu hibak. Ada nang kedua berdahulu disambat sebelum angkat takbir sah. Niat di hati tadi. Cuma waktu mengangkat takbir itu kan disebut berdahulu kalau lapas ngarannya, bila di hati ngarannya kaul hati. Nah waktu yang angkat takbir Allah itu harus hadir pulang karena niat itu beserta Allahu Akbar. Menyebut berdahulu boleh itu menolongi supaya mudah. Tapi karena menyebut aku sembahyang pada maghrib sebelum berdiri Allah hanya disebut pulang di dalam Allahu Akbar tadi. Jadi boleh berdahulu sedikit. Niat itu terdahulu niat kepada Allahu Akbar tapaimbai. Cuma nang berdahulu tadi supaya menolongi ngarannya. Supaya menolong bujur. Maka kaul yang pertama itulah yang diiktimatkan oleh Imam Nawawi di dalam Minhaj dan mengikut akan dia Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli dan yang lainnya di dalam Tuhfah dan Nihayah dan lainnya. Ini kitab. Tetapi memilih Imam Nawawi di dalam Majmu' akan yang telah dipilih akan dia oleh Imam Al-Haramain dan Imam Ghazali bahwasanya memadak pada niat itu muqaranah urfiyah pada orang yang awam. Urfiyah nah. Urfiyah itu kebiasaan. Nang kebiasaan dibuat di dalam Allahu Akbar aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat tunai.
orang awam, yaitu dengan sekira-kira dibilangkan akan ia pada uruf bahwasanya ia menghadirkan bagi sembahyang, maka mengiktimatkan akan ikhtiar imam ini, imam itu subki katanya, yaitulah yang shawab. Barang siapa tiada mengata dengan dia, jatuhlah ia pada was-was yang dicela. Jadi dikata ada saja ucap itu yang paling bagus supaya jangan was-was, disambat niat tadi dulu hanyar mukaranah dengan Allahu Akbar. Hati ingat tadi, amun kayak orang mandi wajib gini, amun kita pas gugur banyu mampasakan kawalah ada kawal. Jadi gugur akan dulu. Nah, nang tadahulu gugur itu kada beniat lagi, tapi limbah gugurnya na gugur aku sahajaku mandi wajib. Jadi nang pamulaan itu nang diasi, nang pamulaan karena tadi, bukan, nang pamulaan disebut tadi. Amun kita baimbai sama kenapa jadi orang rancak benar, orang itu was-was waktu wudu. Karenanya mampasakan gugurnya banyu di dahi. Coba. Oh, itu sah jaku. Ya was-was kalau tadahulu banyu kada sah. Kalau tadahulu niat kada sah juga, niat berdahulu. Banyu belum gugur. Nah, amun berdahulu banyu sah jaku. Gugur akan dulu hanyar sah jaku karena banyunya ini belum karing. Selama belum karing boleh diniatkan. Dahulu akan gugur dulu. Coba pikirkan. Amun mampasakan kenapa jadi ulun berkisah ini, karena ulun pernah was-was baudu. Istighfarnya barak 20 kali. Astagfirullahaladzim. Nawaitillah ta. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Apalagi tahi larut Allah astagfirullahaladzim menyebut. Nawaitul udah pada sah jaku basah nih. Nalang beragu-ragu. Kalau tadahulu niat banyu belum gugur kada sah boleh pulang. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Macam-macam bacaannya biar lengkap ta. Nawaitullah taala usalli. Macam-macam. Nawaitul doa pada sah jaku. Karena ragu pulang. Bukti kan ada orang nak ini biar. Itu berpahala ganal benar. Kenapa? Istighfarnya 20 kali sudah. Nawaitulillah ta'alanya banyak. Makanya di dalam hadis Rasulullah, barang siapa mengaji dan dia taradud tak bulik-bulik, maka diberi pahala oleh Allah Ta'ala 2. Khusus mengajinya, belum manunya. Kenapa? Karena ia membaca ayat beberapa kali. 1. Nang kedua, karena inya kada lancar tapi rajin. Nang ketiga diberi pahala hurufnya. Amun kita membaca orang nang fasih lah, anggaplah bisa lah lancar membaca alif lam mim dalikal kitab la raiba fihi hudan lil. Amunnya orang nang kada tapi bisa kada lancar alif lam mim, lamnya berapa kali? Dalik julak jalikal berapa kali? Setiap satu huruf dibalas 10. Jadi kena amun kau mengaji anu juga beratan bejuju beratan lah. Nyaman banyak pahalanya. Ada sing tuntungan setahunan, nggak ada sing tuntungan. Jadi siapa hadis Rasulullah pahalanya 2 kali lipat daripada orang yang lancar. Amun jadi imam kena Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Suruh imam bulik kali. Mamun kasihan. Boleh lah kada boleh. Kasihan mamun. Apa tadi? Nah supaya biar nang lancar dapat pahala, nang kada lancar jangan sakit hati. Malah nang bulik-bulik tadi pahalanya banyak karena membaca alif lam mimnya sawat 7 3 kali 4 kali, setiap satu huruf 10 ganjarannya. Makin banyak hurufnya makin banyak pahalanya. Nang taraddud tadi, nang orang nang was-was tadi ganal pahalanya. Nang lancar pang, nang lancar sebenarnya sahatam. Nang kada lancar 7 tahun kada sing hataman. Hatamannya untung puluh Allah betulung 3 kali lah. Kali Allah sahatam. Ulun kaganangan pian. Menurut riwayat 6 tahun Imam Syafi'i di Mesir lah. Di Mesirnya ada Mesir, ada Madinah. Imam Syafi'i di Mesir. Itu kalau ada qaul qadim, ada qaul jadid. Itu waktu itu meninggal Imam Syafi'i. Lalu nang anaknya khawatir sedikit kayak apa kita kayak kehidupan kita. Ujar Imam Syafi'i, jangan khawatir anakku. Bahwasanya di tempat Abah tinggal di sini nah, Abah sempat menghatamkan Al-Quran selama 4.000 hatam. Al-Quran 6 tahun. Jadi kalau menurut riwayat dalam setahun setengah lah sekitar 1.000 hatam. Ayahnya 3 hatam sehari. Ada kita alhamdulillah itu bukan 4, itu 6 tahun. Kita 60 tahun sempat 4 kali hatam. Itu di Masjid juga. Bercampur lawan tadarusan kakanakan. Bercampur. Baya mengaji, bejuju setelah tagur orang paling kadang malam esok membawa karis.
Tunjuknya ilok 7. Alhamdulillah aku jak ada lagi nang managurnya. Amun tunjuknya karis. Kan kayak tutupian. Jadi ada teh makanya tawasul mengambil berkah. Kalau kita membaca sejarah itu jauhnya diri kita. 4.000 khatam Imam Syafi'i dalam 6 tahun. Kita Pak, kalau mau ukur kita, terkadang orang wayah ini hanya berilmu sedikit, orang tuha-tuha bahari dihujat, dianggap salah, dianggap ini, dianggap munafik. Lah seorang kada apa-apanya. Jangan. Makanya ya Rasulullah akhir zaman banyak orang-orang nang anom nang tadudini menghujat nang tuha-tuha. Dianggapnya salah, dianggapnya sesat, dianggapnya ini. Padahal dirinya hanya menjadi kitab kada bisa. Mau menyalahkan orang, hidup kalau tok kada bisa. Menyalahkan orang itu salah, ini putar kanan salah, putar kiri salah. Di kampung aku kada bisa juga. Nah, ini kali. Menyalahkannya. Kaul yang keempat habis. Maka kaul yang pertama itulah yang tetapi memilih Imam Nawawi di dalam majmu'akan yang telah dipilih akan dia oleh Imam Haramain dan Imam Ghazali bahwasanya ia memada pada niat yang muqaranah urfiyah pada orang awam tadi. Urfiyah itu nang biasa disebut kebiasaan. Jadi bila ada madahkan orang sembahyang kada bakasat itu dusta. Maksud kasat itu sembahyangnya sengaja. Kecuali orang itu sembahyang dalam keadaan tak mimpi atau meigau. Nah itu kada sah. Pas ulun di pondok waktu tahun pertama, tahun kedua, ada kawan, alhamdulillah, aku dapat maunah hanya setahun di pondok di pesantren. Kenapa ulun? Limbah angkat takbir, aku jadi limbah angkat takbir nih, bayi bangun salam, artinya taguring sembahyang. Tapi pas saja rupanya mau umpati, tunggarannya sembahyang maigau. Salah, kada sah, karena sembahyangnya kada disengaja. Andi sengaja. Ulun suafian juga bawa dulu lah mahadang subuh. Taguring sakanya tak mimpi sembahyang, limbah tuntung langsung berwirid sakanya belum sembahyang. Cuma guring ke dalam keadaan suci duduk mahadangi subuh. Taguring tak mimpi sembahyang. Ujar orang handap umur keda sampai ini hidup lagi masih. Malah bagus pian tak mimpi dalam keadaan beribadah. Biasanya tak mimpi orang sembahyang itu orang nang kada batal wudu waktu guringnya. Tak mimpi sembahyang, rancak pian orang tak mimpi sembahyang. Alhamdulillah, mentah mimpi babini bilang kada surah alhamdulillah. Apa doa bano dan mimpi babini. Habis. Dan kata Ibnu Rif'ah yaitulah yang hak dan kata setengah mereka itulah kata kebanyakan ulama dan kata Zarkashi yaitulah yang hasan dan kata Azrai yaitulah yang sahih dan kata Imam Haramain yang ampunnya ikhtiar. Ikhtiar itu pilihan. Kaul yang pertama itu jauh tasawurnya jauh ngalih menggawinya atau mustahil. Jadi nang kita ambil ngarannya muqaranah urfiyah. Apa muqaranah urfiyah itu? Yaitu menyertakan di dalam takbiratul ihram di dalam hati mengingat atau menghadirakan atau menyebut. Jadi mengingat bujur, menghadirakan bujur, menyambat bujur. Waktu Allah aku sembahyang pada maghrib. Itu semua imam itu nang paling muqaranah. Nang pertama muqaranah, bukan nang itu nang diambil. Bukan nang pertama, nang pertama tadi mulai Allahu alif A sampai ra akbar harus diisi, jangan sampai kosong. Kita kan terkadang Allahu akbar, belum tuntung nih. Aku sembahyang pada maghrib 3 rakaat. Mbah tuntung Allahu akbar. Boleh? Mengikut imam menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala sesudah akbar boleh. Karena menyebutnya itu kada apa-apa lagi, sunat aja. Jadi supaya kita buat sunnah ya, aku sembahyang pada maghrib Allahu akbar, aku sembahyang fardu maghrib. Ini wajib. Kasatarat tayin. Nang seterusnya itu sunat Allahu akbar. Jadi menyambungnya di luar akbar 3 rakaat mengikut imam, menghadap kiblat. Seterusnya ya. Oh, imamnya baju habang, baju hirang. Hanya datang mengatam bahumannya rusak misalnya telah dimakan burung murai. Itu boleh menyambat itu boleh kada jadi masalah ya? Boleh. Tapi di luar tadi, nang makanya kebanyakannya nang diwajibkan 3 kasatarat tayin. Kasat itu menyengaja aku tarat sembahyang fardu zuhur, fardu 3 aja. Allah, aku sembahyang fardu zuhur. Nang menyebut 4 rakaat, menghadap kiblat, mengikut imam, imamnya kada sing sajadahan, imamnya berambut panjang, itu boleh di luar Allahu akbar. Boleh. Supaya lengkap. Ingat. Tapi barang siapa menyebut nama imam ternyata luput maka kada sah sembahyang. Allahu akbar, sembahyang pada maghrib 3 rakaat mengikut imam, ngarannya ipul. Tunai karena Allah. Sakanya baya bepaling adul, nah paksanya mau banyak. Bahasa sebenarnya karena mengikut imam ipul, adul sakanya.
Allahu Akbar, aku sembahyang 4 zuhur 4 rakaat mengikut imam. Bila bersambat luput kada sahnya. Karena tak salah. Tapi bila bersambat pas pahalanya 2 kali. Nah, ini kan bagus. Allahu Akbar, aku sembahyang 4 zuhur 4 rakaat mengikut imam. Ipin, bayi paling upin sakanya dang sanaknya kambar. Upin. Habis nang banyak dipakai ujar sidin nang ngorfiyah dengaran orang kasat tarat tayin. Kasat aku sembahyang menyengaja. Tarat fardu, arti tarat itu fardu. Tayin zuhur, tayin itu menyatakan aku sembahyang, artinya sembahyang fardu zuhur. Selainnya itu boleh diandak di luar akbar supaya jangan panjang. Ini rahasianya. Nah, ya orang Arab tahu tuh Allahu Akbar handap kalak. Amun dibuat samuannya nang panjang. Kan sudah paham, mudahan kau menggawilah dan Allah Ta'ala beri anugerah tadi nang baik nang kada itu milik Allah Ta'ala terserah Tuhan. Artinya amun yang ikhlas kada ka amun Allah Ta'ala menerima tema disuruh wa ma umiru inna liya'budullah mukhlisin, memang disuruh ikhlas itu, tapi ya Tuhan nang ku kehendaki jua nang selamat kecuali nang si selawat nih dong kada betah. Ikhlas kadakah bila ikhlas tak kurang pahalanya, bila kada ikhlas banyak pahalanya, walaupun orang kafir bila bersalawat tetap dapat pahalanya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu
barik alaihi wa ala alihi. Amal ma'rifah 1 halaman 79. Radhiyallahu anhu wa ankum wa an jamil muslimin. Allah radhiyallahu an 79 di ataslah dan mengintai akan dia selama-lamanya. Mengintai itu merasa berhadapan lawan Tuhan. Anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Bila melihat Tuhan ngarannya musyahadah, melihat kebesaran Tuhan. Bila kita kadang melihat Tuhan, kita pasti dilihat ya Allah Ta'ala. Ngarannya muraqabah, diintai dan menghadir dan hadir. Dan apabila hasil yang demikian itu bisa musyahadah atau muraqabah, maka tiada berkehendak lagi kepada zikir, karena di hati sudah ini merasa diintai tiap waktu. Atau ini melihat kebesaran Tuhan, apa saja yang dilihati kebesaran Tuhan. Kabur. Nah, di situ pian kelihatan pembicaraannya apa segala macam. Bila kada ada lagi nang pandirannya nang kada baik, sudah tunggarannya musyahadah. Kada ada gawian Tuhan nang sia-sia. Termasuk jarabah guru Allah Ta'ala maulah iblis, jika kada diulah iblis Nabi Adam di surga kada boleh bisi anak, kada boleh batianan, kada boleh pakami bihira. Jadi iblis tadi disuruh menggoda Nabi Adam supaya Nabi Adam keluar. Justru Nabi Adam keluar dari surga, lalu bisian dzurriyyat, jika kada ada iblis, jadi tetap ada Rabbana ma khalaqta hadza batila. Kada ada nang sia-sianya gawian Tuhan. Jadi kita mengukur di mana ma'rifat kita. Bila kita masih berpandir ada nang kada baik, belum ma'rifat sempurna. Ma'rifat sudah, cuma belum sempurna. Apalagi maaf ya nan datang mungkin anu buya juga anu ulun juga nan datang pasti mengeluh. Minta banyak ini pasti mengeluh, kada garing ini ada nang bini hilang lah tadi. Nang bini diusir oleh nang laki. Macam-macam ya jenisnya. Ada anak benar belaki juga ada juga. Macam-macam ya tadi lah ada anak jualan anak beranakan nyaman banakan bawa tangguk bawa ke belakang rumah musim hujan banyak beranakan anak haruan. Macam-macam ya. Jadi mengeluh terkadang mengeluh karena kada tasyukuri nikmat Tuhan. Kada ada nang kada nikmatnya. Awan nikmat Allah Ta'ala. Apalagi ini pian bani rusak mengeluh. Pupuknya belum bayar, hutangan hapulah. Ini mengeluh terus. Padahal nikmat Tuhan paling banyak. Wa in ta'uddu nikmat Allah la tuhsuha. Makanya di dalam Al-Qur'an banyak banget uskuru nikmat Allah, uskuru nikmat Allah, uskuru nikmat. Itu aja pian. Sebut nama Tuhan, nikmat Allah, nikmat Allah, nikmat Allah. Banyak ki. Apa banyak ki? Alhamdulillah. Baniku rusak nyaman kada miang. Bisa Tuhan memberi rezeki di lain kena. Makanya tadilah ada ini itu membaca ulun pernah baca sah. Barang siapa membaca selawat 1 kali, maka dibalas Allah. Allah Ta'ala berselawat kepadanya 10 kali. Barang siapa 10, Allah 100 berselawat. Bila 100 Allah Ta'ala bersalawat 1000. Barang siapa bersalawat 1000 maka tidak dimatikan kecuali dia melihat bermimpi dengan surga. Bila kada suah tak mimpi surganya kada mati. Nah jadi suah lah tak mimpi surga lah kada suah. InsyaAllah kada mati ya. Tapi syaratnya baca salawat 1000 sehari. Membaca salawat 3 kali sehari ya biar kada melihat surga tetapi mati juga. Karena corona gini ketakutan karena kada ada amaliyahnya, amun sudah ada. Dan paling dekat lawan Rasulullah orang paling banyak salawat itu salawat tadi. Ya terserah anak 100, 200, 300. Amun bismillah jumlahnya ada nang 11, ada nang 21 kali, ada guring, ada 41 kali, ada nang 600 kali, ada nang 786 kali pilih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita mendengar orang adzan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah salatul ghaibati sayyidina Muhammadin wasilah wal fadilah wa syarrul darajat aliyatir rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu rabbi fi walidi ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rahmah kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'imah fid din wad dunya wa rasulullah sayyidina Muhammad alhamdulillah rabbil alamin. Kita haruslah karena hakikat musyahadah yaitu idrakus syai' bidauq, artinya mendapat sesuatu itu dengan pengerasa rasa, bukan melihat lawan mata tapi perasaan asa di hadapan Tuhan. Kemudian maka jadilah asa di hadapan Tuhan, asa zauq tadi bisa di hadapan Tuhan, bisa pana dengan Allah Ta'ala. Artinya bergerak berdiam semua Allah Ta'ala, kada ada lagi aku, itu ngarannya zauq. Maka jadilah ia dengan penglihat mata yaitu kasyaf yang amat tinggi. Dan lagi ketahui olehmu bahwasanya orang yang mempunyai karamah yang ada ia bagi aulia-aulia Allah, wali-wali itu berkaramat, yaitu kekal taufik bagi mengerjakan ta'ah dan terpelihara daripada mengerjakan maksiat, menggawi taat menjauhi maksiat, maka itulah yang dinamakan istiqamah. Istiqamah itu bila taat dan menjauhi maksiat, ngarannya istiqamah. Lain nur hayati lain. Maka ia terlebih baik daripada 1000 karamah. Biasanya orang yang dapat karamah itu nimbah istiqamah. Istiqamah dulu gawiannya tetap terus 10 tahun, gawiannya 20 tahun. Nah, itu aja nanti gawiannya. Lawannya sabar, lalu dapat karamah sesudah istiqamah. Jadi jangan dianggap remeh orang nambah karamat. Bah ada bapak jual karamat harus istiqamah aja. Ih, karena ada karamah, ada karimah, ada istiqamah, ada nur hayati, ada nur jannah macam-macam. Artinya kayak ini, karamat itu dapat sesudah istiqamah. Karamat itu apa coba? Yang menyalahi adat seperti kata setengah hari min al-istiqamatu khairum min alfi karamatin, artinya bermula istiqamah itu terlebih baik daripada 1000 karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada 1000 karamah. Tapi bila orang istiqamah kaina bakaramat, orang nambah karamat itu sesudah menggawi istiqamah minimal 7 tahun 8 tahun. Kemudian ada dulu dipadakan guru amun hendak jadi wali jangan menguap selama 12 tahun. Oh lah kada menguap 12 tahun. 2 hari kin batal sudah coba kita kan. Tuh guru Padangnya guru sekumpul sudah duduk nih, duduk nyampe isya sampai subuh sidin kada menguap. Jadi udah menguap tahan sidin mata. Apa ini? Jadi anu apa angin tuh keluar di mata. Bila rahat isya peruku menguap tahan nih. Nah, bakukus kan mata tuh. Tadi nggak bakukus. Wah jadi gini. 12 tahun bakar matanya mau. Kita pang menguap tuh paling nyaman, bujuran tuh. Mau lihat nyaman juga. Apalagi mengantuk ayam mantahnya. Ini aja. Kawalah istiqamah 12 tahun kada menguap. Mau pian bakaramat. Ada sebagian juga di dalam kitab istiqamah selama 2 tahun, ada mendahkan 2 tahun, ada mendahkan 6 tahun. Kada batal wudu, bila batal wudu, kecuali waktu guring bangun baru pulang 12 tahun. Insyaallah diberi Allah Taala lebih daripada orang yang biasa. Kecuali orang menggawi kayak itu juga. Istiqamah kada. Hanya bakaramat. Tapi jangan dianggap remeh orang nambah karamat tadi. Ini sesudah menggawi istiqamah banyak ya. Amalan-amalan istiqamah. Itu banyak ya amalan. Nang malalain pada dihurang. Makanya tersebut Habib Ali bin Muhammad bin Nusin Al-Habsyi itu terkenal. Pada zaman itu banyaknya membaca salawat Habib Ali. Entah berapa ribu sehari. Mungkin sampai 24.000 sampai 50.000 sehari membaca salawat. Kita sempatlah. Jangankan 20.000, 1.000 aja gini. Berkredit 7 hari setengah hanya tuntung. Lalu kan sidin istiqamah lalu semuaan datang ke situ. Ada bibinian juga waktu itu. Kemanakan Habib Omar Batakun. Karena setiap waktu lah itu aman kada salah Syarifah Nafisah, bukan Syarifah Sultanah binti Ali Az-Zabidi. Nama itu Marina sidin Habib Omar. Barakbah kalau kada salah itulah. Nah Batakun, ya ammi, hai ammi, amang, paman. Apa yang lebih mulia daripada surga? Lalu Habib Umar Barakbah waktu itu menyebut ada yang lebih mulia daripada surga yaitu zatnya Rasulullah, wujudnya Rasulullah, karena surga itu diciptakan dari wujud Rasulullah, nikmat surga dari wujud Rasulullah, seluruh alam dari Rasulullah, diri ikan pun dari Rasulullah, semua dari Rasulullah, dari Muhammad. Dari Nabi Muhammad deh, karena jasa Nabi luar biasa. Kita kata kau membalas, aman kita nama membalasnya keharatan. Siapa nama membalas? Allah Taala nama membalas zakat.
Biasanya orang pidato kalau terima kasih pada hadirin yang telah membantu untuk acara Maulid Nabi dengan menyumbahkan material dan spiritual dan maharamantuil disumbangkan ya. Kami tidak bisa membalasnya, hanya Allah Ta'ala yang bisa membalasnya. Jasa Rasulullah itu kada kau dibalas, minta balasakan non Allah Ta'ala, lalu sallallahu ala Muhammad, ya Allah balasakan, kami kada sanggup membalasnya, maka kami serahkan kepada Allah Ta'ala. Itu ya. Kami dulu ada orang kematian di Gambut sekitar pal 17, daerah Gambut sebelum Gambut pal 14 lah bukan, pal 11 waktu itu. Nah disuruh menunggui mulai kematian basar lah di maghrib sampai tengah malam. Rupanya orang kada ingatan bahwa ini tunggu mayit. Sampai surah ke-8, surah Al-Anfal. Lalu kawan tadi menyaring. Yas'alunaka anil ampal. Ya kawan, jangankan ampal banyu dingin kada dibayar orang kita nih. Wah banyu dingin kada dibayar orang, banyak kadingat dan di dalamnya bayar subuh besokan belum mendengar. Waktu itu terima kasihlah kepada nang menungguin arwah keluarga kami nih, abah kami kayak kami. Terima kasih, hanya Allah yang membalasnya. Banyak pian membusut ke mata. Pulihkan, untung dijurung orang amplop. Padahal malam sudah membaca ampal kan nyaringan. Orang katanya menyuruhi ke dalam situ pangkat ada keluaran hanyar kalau minuman. Karena bila mengaji nyaringnya ya selalu nakaan ya ampal itu tahulah iwak hundang artinya tuh. Hundang ampal. Nah itu tadi apa tadi sampai kepada kesempurnaan. Jadi kena bila kita ada nang disodokannya diistimewakan insyaallah dapat karamat. Orang nama karamat itu orang istimewa. Bila kada dapat kita percaya lawan orang bakaramat lalu ngarannya maambil karamah, maambil berkah. Itu ada di dalam satu kitab. Nah itu tadi. Lalu betakon Syarifah Sultanah binti Ali Az-Zabidi, apa yang paling mulia? Nabi Muhammad yang paling mulia. Lalu Sidin membaca salawat setiap waktu entah berapa ribu sehari. Lalu bertemuan lawan Nabi, bukan mimpi, bertemuan di Jabir Rasulullah segala macam. Sampai Sidin berucap laulas syuhrah la tamintu liman zarani bil jannah. Kalau bukan karena ada sombong di hati, aku jamin siapa yang menziarahi aku, datang kepada aku dengan cinta kasih dengan imannya, pasti masuk surga. Kenapa? Karena orang ini bertemuan dengan Rasulullah. Ada nang setiap hari, ada orang bertemuan orang nang setiap hari mimpi Rasulullah setiap hari. Ada nang 3 kali sehari, berarti dalam setahun 1000 kalinya mimpi Rasulullah. Kita dalam setahun ada 8 mimpi lah. Yang kan mimpi melihat sandal Sidin nggak ada benar. Nah itu kekurangan kita. Banyak bisa lawan, insyaallah. Habis. Dan bermula tempat kemuliaan. Makanya ulun untuk menyambat sallallahu alaihi man qala saqala Rasulullah man qala sallallahu ala Muhammad. Ya Allah pian aja membalasnya, kami kada sanggup membalasnya. Pian balasakan jasa Nabi Muhammad terhadap diri kami karena jasa luar biasa sallallahu ala Muhammad. Marratan Man qala sallallahu ala Muhammad marratan pataha, bukan putih, patahallahu lahu sab'ina baban minar rahmah. Ya Allah buka baginya 70 pintu kebaikan. Sekali, bila 10 70, bila 100 700, bila 1000 7000 pintu kebaikan. Termasuk pintu ilmu dan iman. Apalagi 1000 nyaman di rumah segala macam. Habis. Bermula karamah yang sebenarnya itu hasil istiqamah dan sampai kepada kesempurnaan, dan bermula tempat kembalinya itu kepadanya ada 2 pekerjaan. Pertama sah iman, arti karamat itu orang beriman akan azza wa jalla, dan kedua mengikut bagi akan barang yang didatangkan oleh Rasulullah SAW. Pertama beriman, yang kedua menghormati Nabi pada zahir dan batin. Pembicaraannya zahir batin pian kada seorang kayak Pak cara mutabah dan Nabi zahir kita melihat kayak apa Rasulullah sembahyang ini dari guru sampai ke kita. Yang kedua batinnya kayak Pak jar Nabi jar Allah Ta'ala sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu setelah ra'aitum itu fi'il madhi, kama ra'aitumuni usalli, setelah ikam melihat nang sembahyang itu aku, jangan ikam nang sembahyang. Coba hadis sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana ikam melihat nang sembahyang itu aku, itu batin. Makanya ujar guru sakumpul, aku kada mengangkat takbir kecuali melihat Rasulullah nama angkat takbir. Dia mengangkat takbir siapa? Rasulullah. Nah, Allahu Akbar siapa baca? Rasulullah. Muhammad. Nang baca Fatihah siapa? Rasulullah. Amun masih kita, ya jauh orang guru dulu kena cari guru. Nang jangan aku lagi sembahyang kayak pakai unda pulang sembahyang.
Betul mencari guru kayak apa guru supaya jangan tak akui, supaya jangan aku lagi sembahyang supaya mencari guru salli pada maghrib bisa. Unda sembahyang pada maghrib tunaikan tu. Berarti ambil aku kalau sama ibu mau ya. Nah bila hendak mengangkat takbir di hati Rasulullah kada sembahyang, hadisnya sahih. Sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana ikam sudah melihat aku nang sembahyang. Jangan ikam nang sembahyang. Itu hakikat batin. Amun zahir di hatilah kayak apa aku sembahyang, kayak apa Rasulullah sembahyang, sahabat melihat. Dari sahabat tabiin. Kemudian lalu ke guru, nah guru melihat cara rukunya Rasulullah kayak ini, cara itidalnya Rasulullah kayak ini, ngarannya zahir. Amun batin jangan kita sembahyang Rasul hadisnya sallu ulun berapa kalinya batang sallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Apakah sembahyang aja ada nang maharit di pahumaan gin jangan kita nang maharit pahumaan orang itu deh saya maling ngomongnya dan mana abang pisang orang maling. Satu. Kedua mengikut bagi yang barang yang dilarang oleh Rasulullah SAW pada zahir dan batin. Zahirnya kawa kita mengikut dengan kitab segala macam. Batinnya batinnya pemakaian hati. Jangan aku lagi habis kisah aku salah. Maka wajib atas hamba bahwa jangan ia lupa melainkan atas dua ini. Jadi dua aja yang kita pilih. Pertama kita iman kita kuat, jangan sampai mati kita beriman. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Yang kedua, jangan sampai kita lupa atau kada ingat atau terpisah lawan Rasulullah. Dua aja. Tidak sempurna iman seseorang kamu kecuali dua aja. Kata guru Allah, pertama mengetahui asal yang dijadikan dan mengetahui apa asal dirinya. Yang asal dijadikan Nur Muhammad, jadi tanah air angin api. Kemudian hanya dirinya dari Abah Mama, dari ini, dari Adam dari tanah air. Jadi semuanya nang zahir dari Rasulullah, batin dari Rasulullah. Wassalam. Muhammad nang berlaku, Allah nang melakukan Muhammad. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.